tsaus ntuj na. Thiab cov niam tais no xav paj ntaub, paj ntaub mas nquag tiag tiag. Cov no twb yog npaim ua lig lig lawm los tseem los xaiv cov paj ntaub no los haus cov paj ntaub no. Peb Hmoob lub neej ces yog tias tsis ua tej no thiab ces tsis paub tias yuav khwv dab tsi thiaj tau nyiaj los siv. Lub neej ces kawg tias daim paj ntaub thiab daim teb no thiaj tau noj, yus tsis yog nyob hauv nroog es yuav tias ua lag ua luam tej na. Tsis nyob hauv nroog ces yus ua lag ua luam los yeej tau, tab sis yus nyob toj siab no ces yeej tsis paub mus khwv yam dab tsi li. Lub nyam no los ho yog lub nyam ntuj nag thiab ces nruab hnub ces mus teb hnub ib hnub ib hnub los txog tsev ces xa paj ntaub ib hmos ib hmos li, pab mam li 11 12 moos mam tau so xwb. Cov no twb yog npaim uas 10 moos lawm. Lawv xaws cov paj ntaub no los yog xaws tau hnav tau npaj lub tsiab peb caug thiab lauj, ho xaws tau muag kis puav yuav nroj noj ntsev noj tej, xub npum ntxhua tej, txhawm rau qhov tias yus npaum li has rau yus lub qhov qhua thiaj li ua heev mus no na. Yog tias tsis ua tej no thiab ces yeej tsis muaj nyiaj siv li. Xab maim no los yog lub xab maim tshiab tsis thaum ub uas yus tsis muaj nyiaj los nyob tau, tam sim no ces koj muaj nyiaj yuav ub yuav no tej los sis yus lub qhov qhua lub yim neej thiaj li nyob tau na. Ces lawv thiaj li ua heev mus no ntag na. Cov no twb lig xuv nkaus lawm tab sis mas lawv tias tsis ua los tsis tag li thiab. Ua los yeej sab tab sis mas yus ua thiab ua ces yus kuj swm lawm ces yus ho lam ua thiab xwb. Zoo, kuj yog zoo thiab ib yam tseem ceeb thiab na. Li nquag thiab ua tau, yog muab piv li peb cov txiv neej ces peb sib tw pw, nruab hnub peb ua liaj ua teb tab sis tsaus ntuj ces peb yeej ua tsis tau na, txhob cem lawv cov poj niam thiab os. Lawv ua tau ntau yam poj niam na, nquag kawg li.